Guys, rasanya lama banget sampai guys. Ini kita menuju pulang, mau ke rumah Om Solih karena beliau sudah menemukan burung parkit kita. Nah, rasanya ini nih perjalanannya lama sekali ini. Padahal sebenarnya enggak sih, cuman perasaan aja karena hati dan pikiran itu udah di rumah Om Solih aja gitu. Doain selamat ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu la haula wala quwwata illa billah. Terima kasih ya Allah.